Chibu wa Matakiri location Tharaka na augite mwanka thaa ino kwina namba ya arutwo kuuma nteere inu maria mekarire kigerio gia KCPE na mwanka mwaka buthiru na matibotete kuthungira form 1 mwanka thaa ino. Chibu uyu augite ciana ino nibati kubirwa cukuru itikumakania marks iria muntu ari nacio. Aciari ma nteere ino methiritwe makirira mono ni kwaga mbeca kuumania na gwitia kwa goro ya uturo. Kagitani o kau, namo aciari ma cukuru ya Gatunga ni mauritie ministry ya kithomo gucunkuna ni mbi yongwa igutongithia na kugwithia kithomo nteere ino. Polo Kabithi enacio tariria. Na aciari ba cukuru ya Gatunga Primary bakunditwe ni urugu bakibutagia ta kieni kibatunithitie metho no akuuga indoroma mweri wa 8. Ini gwa arauga ntikiumaga aruna bau antumanire na umenye ibu. Uria bubarutire mucii tibo kaguta na waya kwigua kuri we tayari agwicuna ntau. Kiogo ndegete kinya kureta mwana wakwa boarding nontu bwa bituko bibu tende ndabiegirwe gutuika mwarimu uyu na kugwata. Nkwigua nae mono riria mwana akuuya ugoro. Kana ndetwa mucemanio ta uju mbujire, nkiruta mbeca, nkirwa ruta mbeca, ii mbeca tukwenda tuthomithie ana. Kumbe ndiruta mbeca, nkereragira mwarimu muka. Nigo ndienda mwarimu uju, kwegua atiuma cukuru, nguchie mwana wakwa, mpeleke shule ingine. Anyamaria ti aciari bagatunga. Gwe kimumungu ari nyuma ikunjite mutiro uthigu na umenye ibu. Indi cia nkunjumo cia mbataru ti kwenda gwake kugwata nkari rwenje. Bawikira kirore mantu amwe ni ikarika ria ruani. Amwira, "Ukinuka guyu mbone, nani ntamenya akwona na itakuuga ata na Gichwairi." Akumbira aja amwone, tukurikia, acoka amutumaga atunga, amwira, "Nathi aringaringe puroti namba na." Mwari abetia puroti namba na, muntu uju auma, amwira, "Mama, coka." Mwari athiga atunga, iria agwatire ripoti inu ayambira, ambira, "Thi uthitange cukuru." Mwarimu uju atiena tabia mbega, thi ukane mantu amu cukuru. Ara baugite gwanaka mathomo cukuruni ino maendamite bwa muro na ibo banjiritie kurigagia gwana kinya ntura. 17 cukuru ino yetu kuma Mister Kamwara kuthi, ti ugu cukuru yetu ni yagwire, toria arimu betu tukeragwa turekane na inu. Tuya twaria mantu ma maendeleo tukabingabingwa. Ti ni ugu ni kiuria kia ndi nakio. Turithomithia ana baba betu tuking'ang'ana, batwitia mbeca tukaruta. Batwitie ki tukaruta, lakini ana betu ti kio bagwataga. Ana betu tindi bagwire, turiuria imbio. Turia tukerwa tuthingate Mister Kamwara na arathire. Urari ogwe ndi ugwe nduga no bati ugwa akithomithia ana bwa kana akibuatiria mathomo. Kamwara athire cukuru ni agwire, turagi mbio tukerwaga Ngai yayo usijanje iliyopita. Mbu twiragwa uciganga iliyopita. Kinya thaino turire mucemanio aga tutikwiragwa cia ria ciakurukire. Turirwa ni cia thaino, cia thaino, na cia thaino tweterwa tie cigukinya. Bakiruta mbitwa kiri maabitha ma ithomo ntere ino gutigiri bakuthungira untuni ubu ni kingo cukuru ino yumba gukira. Cia kanisa cia ami ikukinya, akamwira, "Inuka." Mwana uju kweri, wana Murungu ari iguru bai, atiburani bai. Aciari bai, itukathinira tukionaga bai. Thirikari twabanenkera kiumia kimwe, baje na nkari ya thirikari bamubokere into biake, acoke Chuka. Amenya gona ndamureti, ndamuretera agu. Indi nkiugaga ka nkare nwe na arakougwa na Jumapili na kubachwa na weekend cionthe. Mwarimu uu nabatiri kuuma Gatunga. Igeria ria kwaraniria na mwarimu munene cukuru ino ritiraciara matunda mega kuma thaa 5 cia muthenya mwankira mathani ma kuthiruoni. Nkiripotera Weru TV kuma cukuruni ya Gatunga Primary, Peter wa Paul Ugwa Kabithe.